Smoking causes cancer. Smoking kills. Maiku sizinabna cancer nahalli. Maiku nahalli. Liquor drinking is injurious to health. You thakpana hakchang wangali. Punsigi hingba ngamnaba punsigidi malemsida leiriba afabata yaudraba miyamgi wakhalni natte natte oktabi natte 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 oktabi natte Leikogi leirangsi awaba na thalledo ikai iki yaudana nungju nungsa khaidana punsigi lambida natte natte oktavi natte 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 oktavi natte Lupini madi top topa mayam dagi tusunara hakchang pambai leitraba kayani pangal yaudraba tawaini nangdi nangshira sunangsiba utbe sungamde nangdi tamoy aduna semlasi Firep amata oina Aikoy na ngamba kaya ama Aikoy na ngamba kaya ama Miyam gimik yang lata Mamaryaw grabe mahakse Natte natte Oktabi natte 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 Oktabi natte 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 Oktabi natte
ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯌꯥꯅꯤ ꯂꯦꯡꯁꯤꯟꯕꯤꯔꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤꯕꯨ ꯑꯅꯥꯕꯁꯤ ꯊꯤꯟꯊꯗꯅ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ ꯍꯥꯔꯠꯁꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯅꯥꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯑꯁꯣꯛꯄ ꯑꯅꯥꯕ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯁꯤ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄꯗ ꯁꯦꯜꯗꯤ ꯀꯌꯥꯃꯨꯛ ꯆꯪꯅꯤ ꯃꯥꯒꯤꯁꯤ 1.5 ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯥꯛ 1.5 ꯂꯥꯡꯕ ꯐꯩ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯝꯇ ꯆꯠꯆꯔꯨꯈꯤꯒꯦ ꯐꯅꯤ ꯐꯅꯤ Dacho, ini masih yang wabah male. Dokter nak berkari hari ke? Kaisu dokter. Operation masa amat tauroga pani hai. Atadi yundangan sing. Ay chalukige. Amuk thuna lake. Matulay bi. Kay sutoy no. Sango lao. Matulay bi. Lao. Sang sila o. Lao sangase. Asimaina sathokiba mi ngaiba phatena imana haitude. Mama na ba pharangai lai khrumus lao. Lao. Madi loina ngami haibadude. Lao sangas lao. Ibema. Baba. Mama ga nini gati. Mama do hidak kakko do amma wale. Ada lewi. Nini su lewi. Baba. Hidak tu sida kapase. Mama do yam nusiye. Adum uninge. Kuisi dadi. Doktor sum talite. Kanana kapini. Hidak katradi mama do na ba paroi. Lao. Changs lao. Pazaviya. Baba singkita take. Singkita lorso. Hoi. Ay kaloge. Baba. Ay sulayin daw kuramugi mama na fanaba.
저저 세 바바. 바바, ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ? ꯃꯃꯥꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯍꯧꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯃꯥꯗꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗꯦ. ꯃꯃꯥꯅ ꯆꯥꯅꯕ ꯆꯥꯛꯇꯣ ꯊꯣꯡꯗꯣꯛꯎꯔꯣ. ꯆꯣ. ꯍꯣꯏ. ꯉꯔꯥꯡꯒꯤ ꯍꯋꯥꯏꯗꯣ ꯊꯣꯡꯖꯤꯜꯂꯣ. ꯕꯦꯃꯥ, ꯃꯥꯃ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯍꯣꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯍꯪꯉꯨꯒꯦ. ꯆꯦꯆꯦꯒ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯨꯀꯣ. ꯍꯣꯏ 바바. Nama, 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 kailangan Nama, Nama, Dokter, Dokter. Dokter, Dokter. Sige, nuôi khăn to. Nakoy anabing mi kanali. Dokter. Adudi, yung nakara thuna bombi ko. Hoy, Dokter. Magisi 1.5 haibadi lupa lakh ama makhay lang mo eh. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯡꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏꯗ꯭ꯔꯦ. ꯂꯨꯔꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯣꯕꯖꯥꯔꯕꯦꯁꯟ ꯔꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯪꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ. ꯑꯦꯛꯁꯤꯗꯦꯟꯗꯨꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯀꯣꯛꯁꯦ ꯈꯔ ꯊꯤꯅ ꯁꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯜꯂꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯑꯣꯕꯖꯥꯔꯕꯦꯁꯟ ꯑꯃ ꯇꯧꯔ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯏ. ꯃꯥꯒꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯔꯤꯖꯜꯠꯁꯦ ꯈꯪꯉꯒ ꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯟꯅ ꯈꯪꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ. ꯁꯤꯌꯣ. 니네기 시들 레민나르모. ꯍꯣꯏ. 마마이 만악 정국해.
ꯗꯗꯥ ꯑꯩꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯗꯗꯥꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯍꯜꯂꯦ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯨꯅꯤ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯣꯛꯑꯒ ꯐꯖꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯃꯥꯏꯅ ꯇꯧꯅꯨ ꯌꯥꯝ ꯊꯤ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯌꯦ ꯗꯗꯥ ꯑꯩ ꯀꯨꯏꯒꯗꯧꯕ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯦ 하야이디 넌 아이고 둥시더라 누구시보다라고 이 자식 까나글 해오봐 와라니 이제 포타로 포타로 ꯑꯩꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯊꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕ ꯂꯥꯛ ꯑꯃ ꯃꯈꯥꯏ 그다이다기노 아이는 트이가 노리고 시엘시나 थौबदी कईनो मतलब से फनाम थेंगे बाबा हौस बाव लाक्ट्रिबो लारोय हायरे कईगी खंगदे मा फोन तबसु सती ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯥꯎꯁꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯤ ꯑꯩ ꯉꯁꯤꯗꯤꯅꯦ ꯃꯥ ꯍꯧꯅꯗ꯭ꯔꯤꯐꯥꯎ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯔꯣꯏ फरे नंग लेरम अई माव पुदन लाके अब तना बिको हवा कुमो है बनी हवा कुमो है बनी
Kaino? Kaidoroge? Nang kung ngarang, lebang lagi una si haram dahil nang bo. Unararoy, ay na haidokram ni. Kayo no hair si bo. Ay na haiba yadaba nupi dubu unara kay kando no. Nang nakari hay no, hayo hay ba? Ay na na. Ay na chela si haiba. Oh, yare yare. Amado, kapal leo. Chau fiam chau mani, sasilo mi. Astalle. Sasilo hay mani, lo sasilo. Ado nangidi kamay tawa. Ay sunga silo ni kayo no. Unor silo. Talle. Lo ba, sasilo ba. Lo, ngay le re ba. Sasilo ba. Yare, 시댁이드네. 나 괜히 와리 빠사나 성나로 노바. 아이쇼, 아마도 강해다나. Yare, nang leongo. 아도 하이는 와도 강노 금치고. 파레 파레. 내발래. 아이 잘라게. Hoi. Lebale. Nga ikuni. Nasakto. Yam tiyeba. Kaino nang khalisibo? Ay kay khalage. Nang atopa yam nerangani. Adunani. Lairaba iga Nang nabu yam phate ko. Nang ai kem ta khandaba mal. Yare. Taningdre. Pamde haraba atopa singduna. Nau tharak piga taw. Da thau. Ai shyam to labini. Nang da nati. Ai shu kanam ta leitrabani. Nang su khangi natro. Mama lai ki tabu chai padri. Ini nai bu kai hai ki doino. Ai shu ining tam na nangi na nak ta leiningi. Chatlasira. Naning tamjaro. Kaidoroge. Ai ngam kiroi. Aina nang munuk shiru basi. Wahidugira. Matang jadre hai bani. Karamba matang no. Nang no inega sum leiragera natraga aiga Da thau. Ai inthok pirakani. adudi yam pabai wan pare ngasi se kaina ba thongna ba nang ma chusto tawo Chahi mama. Kaidaroba. Ikaw lang na mayroon pa. Ngasidagiti. Kok na di. Tingnan mapal. Fala ni. Nung sila siya ipahiran ni. Phát lệ. Phát gai rè. Tâu ninh vật tớ tâu bây ya rè. Lấy trẻ. Kana su. Amuk anna yet pinaba. Phát lẹ phát gai rè tâu ninh vật tớ tâu bây ya rè lấy tre kana su amuk anna yet pinaba. Oh oh oh
ꯑꯃꯗ ꯆꯅꯐꯝꯂꯁꯨ ꯀꯩꯅꯥ ꯀꯠꯈꯤꯗ꯭ꯔ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯕ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟꯇ ꯆꯨꯝꯅ ꯆꯪꯂꯁꯨ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯇ ꯌꯥꯎꯈꯤꯗꯔ ꯀꯤꯖꯔꯝꯕ ꯀꯣꯛꯂꯦ ꯀꯣꯛꯂꯦ ꯗꯁꯥꯄꯨꯝ ꯀꯣꯛꯂꯦ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯄꯥꯏꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯂꯥꯏꯁꯦꯟꯁ ꯄꯥꯏꯔꯦ Volume control down. Yang kena langgam si. Minus pakini, matam siang pati. Minus pakini, matam siang pati. Paning batazasanu Ngangning bangangjasanu Taring batazasanu Ngangning bangangjasanu Tawning batta tawlaga loire Langning batta langaga loire Nangna aigi taloini aina nangi sabini Nangna aigi taloini aina nangi sabini La oh baby Oh, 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 Aina hana haidro. Sina hena phare kaino sel su tingaroi Mina harga phagi ta thoi. Mi mang de kai jadro. ikai bide ikai raga puk thandau su natab dubo hey ekhoi yumda chauna hongdo loire kaino ta job kisu tawroye ita yai fare nangi to kandoroge asma bana mingon pide to minine aduna matang khra koiro dare nungai re kaino koi thoro lohong de da honeymoon cha thoro wari di ya he naksu ado nangi di ai gi su longzaro na tum hai re ado ni dana nungai re yai pare ne ha samin bo phangal no hai re nungai re thingre phakai re ne ha ni dana nupam sa de duni oh ining tamna chenda ba tare ha le yai pare ne ha haidi phadok naraga muktham thinjallaga amuk wana len do saruk pudi si de pare wari di phatkai re ne ha phatkai re na ado ngarang hing tumba ya bro ado ito arong man nungai man tumbra tumdabra phangong dre to nungan na halame to phale ne phatkai re adum Nang sunoi darling do amta khangna han ba phabani. khangna hange yae kedo yaroi dono oh nangi honeymoon do chatenge da amta punsidana as matam nyam le kedo ri ge Ado kana khangni noi darling do ada thabak phange kaina leithokhradi. aishu adamai khalamini ado party ma sinsiro yai ne hoine yaine oi court marriage to han to thokisi ko hoine yaine aishu adamai khalamini ado hayeng pumhon da thenarsi hoi hoi 시리더라 분치도 시드부 tawgena nandai lai khramini ne Ado wari su nungai ri kai lam dano chatoi sibo.
ꯆꯦꯟꯅꯥꯏꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯕ ꯇꯥꯔꯦ ꯑꯅꯥ ꯑꯌꯦꯛ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯕꯣꯌꯨ ꯃꯄꯥꯟ ꯂꯝꯗ ꯂꯩꯔꯒ ꯐꯩꯔꯦꯡ ꯇꯨꯔꯦꯡ ꯉꯥꯎꯁꯟꯅꯅꯨꯀꯣ ꯑꯩꯒꯤꯗꯤ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯜꯂꯨꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯆꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯣ ꯉꯁꯤ ꯈꯛ ꯊꯦꯡꯅꯔꯒ ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯇꯥꯔꯦꯅꯦ ꯑꯦ ꯄꯨꯡꯗꯤ ꯇꯥꯁꯜꯂꯛꯑꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯆꯠꯂꯁꯤꯔ ꯆꯠꯁꯤꯔꯥ ꯆꯠꯁꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯊꯧꯖꯥꯜ 이붕어 까나 흥분어 이붕어 ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯂꯩꯇꯕ꯭ꯔꯣ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯏꯍꯦ ꯃꯣꯏꯗꯤ ꯐꯦꯃꯤꯂꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯂꯝ ꯀꯣꯏꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅꯣꯅꯦ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯨꯛꯇ ꯎꯗ꯭ꯔꯤꯅꯦ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯩ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯦ ꯑꯣ ꯍꯥꯏ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯊꯦꯡꯕꯁꯤꯗ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯗꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯆꯠꯂꯨꯈꯤꯒꯦ ꯐꯔꯦ ꯐꯔꯦ ꯆꯠꯂꯣ ꯆꯠꯂꯣ ꯃꯩ ꯃꯨꯠꯂꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯄꯨꯡꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯔꯣꯁꯇꯔ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯩ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯩ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯩ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ꯭ꯔꯥ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯊꯥꯗꯣꯛꯄꯤꯌꯨ ꯅꯪ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯅꯪ ꯁꯦꯟ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯪ ꯊꯧꯗꯣꯏꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯅꯪ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕ
ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯄꯥꯝꯍꯩꯕꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯗꯨꯅ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯁꯤꯁꯨ ꯃꯥꯏ ꯄꯥꯛꯂꯦ ꯊꯥꯒꯠꯆꯔꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯅꯥꯕꯗ ꯗꯤꯁꯇꯔꯕ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯤꯕꯤꯈꯤꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯋꯥꯅꯁꯨ ꯑꯣꯏ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯕꯤꯗꯨꯔꯣ ꯐꯅꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯃꯥꯁꯨ ꯅꯥꯕ ꯐꯔꯅꯤ Sister, paisalo. Ano fa nang sige? Ay kaysa tawag ay nade. Nang nade. Ay lagtok. Kaysa tawag siya. Ay tawag kasi siya. Yes, sister. Antang ako. Không ra. Piling. Sì, Castore, sì, Castore. Sì, da soli si di, Castore. Sì, Castore. Tato, ina may walang dati. Ay, ina mo uling eh. Sì. Sì, Cilotto. Sister, sama sa hogalo. Rasi, anta pusin sila. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯅꯪ ꯍꯟꯇꯛ ꯃꯔꯛ ꯋꯥꯈꯜ ꯌꯥꯝ ꯈꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤꯀꯣ ꯕ꯭ꯔꯦꯛꯑꯞ ꯀ ꯇꯧꯔꯕ꯭ꯔꯣ Madi ka na i-pick up. Nungaybaga? Chan, nang adumay sumtaw layradi, nang kamay hingdoy no? Tao, kau bakal sa tamu kaidarage. ꯑꯩꯁꯨ ꯇꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯝꯗꯦ The hero mo lang isiyo. Wow! Hi! Hi, I am Sahin. Let's friends. Okay, let's friends. Things. You are so cute, handsome, so hot. I like you. Things. I am so happy. But I like this guy. Hey, what's your name? I like you. Your name, please. I don't know what you saying. What is kompa? Please. Please. What is kompa? Hogalo. Is this kompa? I like this kompa.
ꯊꯧꯕ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥ ꯊꯧꯕ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯪꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯅꯪꯗꯤ ꯅꯔꯥꯟꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯐꯪꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥꯖꯅꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯛ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯏꯄꯥ ꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯇꯥꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯉꯝꯃꯒꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯃꯒꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯥꯠꯀꯅꯤ 이마 이마 그놈 떠래 니네 바바 이나마 마마 이나마 아골로 이나마 아골로 아골로 마마 이나마 이나마 ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯄꯤꯖꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯂꯩꯇꯦꯀꯣ ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯦ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯑꯗꯨ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃ ꯇꯥꯕꯒꯨꯝꯕ ꯇꯧꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯅꯤꯡꯉꯛꯄꯒꯨꯝꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯣꯟꯅ ꯏꯊꯟꯇ ꯈꯪꯉꯛꯄꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯇꯧꯏ ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯥꯎꯕ ꯐꯠꯇꯦꯀꯣ ꯌꯥꯔꯤꯃꯈꯩ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯟꯒꯗꯕ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯆꯥꯒꯗꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯌꯥꯔꯦꯀꯣ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯆꯠꯁꯤꯂꯣ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯃꯥꯒꯤꯁꯦ ꯃꯇꯝ ꯈꯔ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯦꯟꯅꯕꯤꯌꯨꯀꯣ ꯀꯩꯝ ꯇꯧꯔꯣꯏꯗ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯝ ꯄꯤꯖꯕꯤꯌꯨ ꯍꯤꯗꯥꯛꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯕ꯭ꯔꯦꯟꯁꯦ ꯄꯣꯊꯥꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯐꯅꯤ ꯗꯣꯛꯇꯔ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯍꯣꯏ ꯆꯪꯉꯣ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯒꯦ ꯏꯅꯦꯃꯥ ꯍꯣꯏ ꯊꯧꯕ ꯀꯥꯏ ꯂꯩ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯗꯣ ꯀꯥꯏ ꯂꯩꯒꯦ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯋꯥꯒꯤ ꯋꯥ ꯐꯖꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯁꯥꯔ ꯍꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯋꯥ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯕꯗꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥ ꯋꯥ ꯐꯖꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕ ꯃꯇꯝ ꯂꯩꯅꯦ ꯃꯁꯤ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯃꯇꯤꯛ ꯆꯥꯏꯅꯦ ꯃꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯅꯪ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥ ꯅꯪ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯪ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯌꯥꯎꯕ꯭ꯔꯥ ꯌꯥꯎꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯁꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤꯁꯦ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯕꯤꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅꯤ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯇꯕ ꯃꯤꯗ ꯃꯔꯥꯟ ꯄꯤꯕ ꯃꯤꯆꯝ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯣꯠꯄ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯣꯟꯅꯩꯕ ꯁꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯣ ꯅꯣꯏꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣꯕ 이몽채 미핫부기 좀네 ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄ ꯀꯔꯤꯅꯣꯅꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯃꯣꯏ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯩꯅꯣꯅꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯇꯞꯊꯕꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯣ ꯃꯔꯤ ꯆꯨꯝꯅ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ 미기 ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯉꯒ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯂꯒ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯍꯨꯔꯥꯟꯕ ꯊꯧꯕ ꯃꯥ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯣꯠꯈ꯭ꯔꯦ 마부 파나바 랑랑진 카락도에서 강나부이당다 마팜시다 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯩꯀꯥꯏꯒꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯕꯦꯟ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯅ ꯑꯌꯦꯠꯄ ꯑꯁꯥꯅ ꯄꯤꯕꯤꯔꯤꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ 마부 파두나 ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯍꯧꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯂꯝꯗꯝꯁꯦ ꯃꯤꯍꯥꯠꯄꯒꯤ ꯃꯀꯣꯜ ꯑꯣꯏꯍꯧꯔꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗꯁꯨ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯦ ꯊꯣꯛꯑꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯂꯩꯇꯦ 마나 미hatꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯄ꯭ꯔꯨꯐ 에비ꯗꯦꯟꯁ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯂꯩ ꯐꯔꯦ ꯈꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯁꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯇꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯗꯤ
mahak akhoi na kasu tawroi phare ima iben ma'am akhoi amuk yokjakhage Chị ơi, chạy lê cô lấy bác lê à? May nangyayari si Bu at yung ba dati ay inupa niyan po ito okay. Ito ka, umahanan daw liba na karik. Lebang Le. նակ수 아이고 다자더라. 아이들 미안합네 해보시. 난 다자버라네 발레. 미안하디. 미안하디. Ayo, aduh kakak kira ngeloli dong. Ayo dada, ayo. 기 오퍼레이션 도봐 이제 어디 사다 유라를 Dada. Ay, kaya talaga yung panibano, Dada. Ay, pagkarinig ng si Bimano. Ay, kita ba? Nang napurala ba? Ay, kita ba? Nang napurala ba, Dada? 이게 밤에 이제 ನಂಗೆ ಮದಿ 몽식이 미쳐 티알래 너 미안해 마음부터 진짜 아유 낭수 아유 피망치다 이까지도 오거니 낭수 아유 Dada, nang load kro Dada. Natraga, iko'y kadahit nung tarkrasi. 아이 그럼 또 때문에 뭐 아쉬운 거 좀 더 이거 있는 거 가나니 마땅 그러디에 미로로 있기니 나 기분이 이제 여기 저렇게 통만들어 말해 Dada, ayaw adi, Dada. 레방리 아까운디 낭리링에다 내 자신기 한마디 이몽식이 까리와루니 Dada, kari kapi no. Nung paano mo kapi kayo no?
ꯀꯞꯀꯅꯨ ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩ ꯌꯥꯝ ꯆꯣꯛꯊꯔꯦ ꯍꯥꯏꯖꯤꯝꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯏꯃꯥꯏꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯒꯅꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯀꯥꯏꯗꯅ ꯆꯠꯇꯣꯏꯁꯤꯕꯣ ꯃꯤꯑꯣꯏꯕꯒꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯨ ꯃꯇꯥꯡꯁꯤ ꯃꯤꯅꯨꯡꯁꯤ ꯌꯦꯡꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦꯅꯦꯍꯦ ꯊꯥꯒꯤꯕ ꯏꯁꯩ ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯇꯧꯕꯤꯒꯅꯨ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯑꯝꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯅꯦꯅꯦ ꯑꯝꯇ ꯊꯥꯕꯤꯌꯣꯁꯦ 그래서 떠오르지. 왜 그래 너무 잘했지. 잘하다 보니. 왜 그래 너무 잘했지. 잘하다 보니. 그래서 떠오르지. ꯃꯌꯥꯝ ꯃꯔꯥ ꯂꯩꯖꯗ꯭ꯔꯕ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯌꯨꯝꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯆꯈ꯭ꯔꯒꯦ मानी चुम्बी मैम हाई यादे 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 लंदन दोइनी चाय पुरमनरा चलो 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 खोलो यारे चलो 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 मैम ने करो तो सिंगाइदा चलो 도전 아이코 도전 아이기 와리시 따코 아이기 와리시 따코
ꯅꯪꯁꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥ? ꯑꯩꯅ ꯄꯥꯕꯨꯡ ꯀꯃꯥꯏ ꯍꯥꯠꯇꯣꯏꯅꯣ? ꯑꯩ ꯃꯤ ꯍꯥꯠꯄ ꯅꯠꯇꯦ. ꯇꯥꯅꯤꯡꯗꯦ. ꯊꯧꯖꯥꯜ, ꯑꯩꯕꯨ ꯊꯥꯖꯕꯤꯌꯨ. ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯨ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗ ꯃꯐꯝ ꯑꯃ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ. ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯛꯄꯤꯌꯨ. ꯊꯧꯖꯥꯜ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯣ ꯑꯩ ꯑꯣꯄꯔꯦꯁꯟꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯄꯨꯕ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ. ꯅꯪꯁꯨ ꯂꯩꯔꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯊꯧꯗꯣꯛꯇꯨ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯅꯤ. ꯊꯧꯖꯥꯜ, ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯨꯡꯕꯨ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕ ꯂꯩꯇꯦ. ꯊꯧꯖꯥꯜ, ꯌꯥꯔꯦ, ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯇꯥꯏꯅꯤꯡꯗꯦ ꯑꯩ. ꯅꯪ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯒꯅꯨ. ꯅꯪ ꯊꯧꯖꯥꯜ, ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ. ꯊꯧꯖꯥꯜ, ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ. ꯑꯩꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ. ꯊꯧꯖꯥꯜ! ꯍꯣꯏ. ꯅꯪ ꯍꯨꯏꯕꯦ ꯃꯨꯁꯤꯇꯕ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪ ꯄꯨꯂꯤꯁ ꯀꯌꯥꯝ ꯇꯥꯛꯑꯦꯅꯦ? ꯅꯪ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯄꯤꯔꯣ ꯍꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥꯕ? ꯆꯦꯜꯂꯣ! ꯆꯦꯜꯂꯣ, ꯊꯧꯖꯥꯜ! 레바이도 인신비우고 ꯁꯤꯡꯖꯨ ꯂꯩꯔꯦꯁꯦ ꯆꯥꯔꯁꯦ. ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯃꯤꯠꯁꯦ ꯅꯥꯕꯅ. ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯅꯦ? ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯕꯣ? ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯅꯦ? ꯊꯧꯖꯥꯜꯒ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯒꯅꯦ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯩꯌꯦ. ꯏꯅꯦ, ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏ ꯍꯥꯏꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯅꯤꯗ. ꯃꯕꯥꯅꯤꯗꯤ ꯊꯥꯏꯅꯗꯒꯤ ꯇꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯅꯦ. ꯅꯠꯇꯦ, ꯅꯨꯄꯥꯒ ꯅꯨꯄꯤꯒꯕꯨ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ? ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯃ ꯃꯊꯦꯡꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯤꯟ, ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯕ ꯅꯨꯄꯤꯒꯕꯨ ꯇꯤꯟꯅꯕ ꯌꯥꯕ꯭ꯔꯣ?
ꯅꯪꯅꯦꯀꯣ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯖꯧ ꯍꯥꯏꯁꯤꯅꯤ ꯅꯆꯥꯅꯤ ꯁꯤꯒꯅꯦ ꯅꯪ ꯃꯑꯣꯡꯗꯤꯅꯦ 이만 해만드는 미나바 얌얌 그러자니 베바 납디네 이나우더기 많아 까야목 얌나 헨버기니 마삭도 아두가네 난기 누파시수 좀만 크라바 하베두니 미기 누파 뺄한마 하이바 그럼 말라이와 바이바노 캉디니 코이디 하이보 하이 크레미 ꯀꯩꯁꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯣꯏꯗꯥꯏꯅꯦ ꯃꯥꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯤꯗꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯋꯥꯅ ꯍꯤꯡꯉꯤꯁꯤꯗꯤ 오이비마 떡신나리바 다신나리바 라우 인콘가제 노이나 라이키도라바니 다시레 CD 마이 갈레름니 kay hayuge yarani sumawod asina thada share kya pirige ani changwa adamai pibu tabak sunu sum thamani kumana 제 자시데 레레 ꯊꯝꯃꯣ 시 탐함하게고 ꯊꯝꯃꯣ ꯀꯩꯅꯣ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤ ꯑꯩꯁꯦ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯩꯗꯧꯅꯤ ꯄꯛꯁꯕꯤ ꯄꯛꯁꯕꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯆꯦ ꯅꯪ ꯃꯤ ꯀꯅꯥꯝꯇ ꯍꯥꯏꯗꯣꯛꯀꯅꯨꯀꯣ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯐꯥꯔꯃꯥꯁꯤꯗꯒꯤꯅꯦ ꯕꯦꯂꯣꯁꯤꯠ ꯑꯃꯈꯛꯇ ꯂꯩꯕꯤꯔꯨꯆꯣ ꯁꯦ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣꯕꯀꯣ ꯁꯦ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯆꯥꯖꯒꯦ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯗꯨꯀꯥꯟꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯊꯣꯛꯑꯝꯃꯦꯅ ꯑꯥꯎ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯁꯨꯝ ꯈꯖꯤꯛ ꯍꯥꯞꯄ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯉꯝꯗꯦꯗ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯒꯦ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯑꯝꯇ ꯇꯞꯄꯤꯌꯣ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕ ꯆꯥꯁꯤ ꯁꯦ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯃꯇꯞꯁꯤꯃ ꯆꯥꯁꯜꯂꯨ ꯀꯣꯡ ꯀ꯭ꯋꯥꯁꯦ ꯏ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯞꯄꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯀꯣ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯤ ꯌꯧꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤ ꯂꯩꯒꯦꯕ ꯀ꯭ꯋꯥ ꯆꯥꯕ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯕꯨ ꯃꯔꯝꯒ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯡꯃꯇ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯅꯪꯅ ꯉꯁꯤ ꯂꯥꯛꯄꯁꯤꯗ ꯃꯑꯣꯟ ꯈꯟꯗꯅ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯑꯗ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕꯒꯤ ꯁꯥꯊꯦꯒꯣ ꯁꯥꯋꯣ ꯇꯥꯟꯊꯥ ꯂꯩꯅ ꯇꯞꯄ ꯀ꯭ꯋꯥꯗꯣ ꯆꯥꯒꯦꯗꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯦ ꯇꯥꯁꯤꯟꯕ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯂꯥꯛꯑꯕꯣ ꯍꯣꯏ 이때이마도 닥터다 부르ꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯑꯆꯥꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯒꯦ ꯆꯪ ꯁꯤꯃꯒ 이붕어 ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯅꯇꯩꯃ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯕꯁꯤꯗꯤ ꯀꯂꯛꯆꯩꯀꯣ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕꯤꯌꯨꯗꯅ ꯇꯥꯏꯟꯗꯣꯟ ꯑꯗ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯁꯦ ꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯣꯏ ꯑꯗꯣ 이때이마 ꯊꯤꯜꯂꯨꯏꯒꯦ ꯑꯗꯣ ꯍꯜꯂꯒ ꯆꯦꯛ ꯇꯧꯕ ꯇꯥꯕꯅꯦ ꯑꯗ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯍꯩꯃꯥ ꯅꯪꯒꯤꯁꯤꯕꯨ ꯑꯁꯣꯏꯕ ꯑꯝꯇ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯣ ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯝꯃꯣꯗ 이때이마다 ꯑꯗꯨꯝ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯄꯤꯔꯣ ꯁꯤꯝꯇ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯇꯥꯏꯟꯗꯣꯟ ꯐꯔꯦ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯁꯤꯕꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯒꯤꯅꯦ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯐꯝꯒꯤ ꯃꯄꯨꯗꯨꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯤ ꯑꯣ
ꯃꯥꯒꯤꯁꯤꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯅꯤꯄꯥꯁꯤꯡꯗꯨꯅꯤꯅꯦ ꯍꯥ ꯇꯥꯗ ꯍꯣꯏꯒꯤ ꯁ꯭ꯋꯥꯏꯁꯤꯕꯨ ꯑꯍꯜ ꯂꯃꯟꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯥꯟꯗꯕ꯭ꯔꯣ? ꯆꯠꯍꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯅ? ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯁꯨ ꯁꯤꯗꯩꯗ ꯇꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯏꯁꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯂꯩꯕꯨ ꯂꯨꯝꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯇꯥꯔꯤꯅꯦ. ꯑꯍꯥ ꯑꯗ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯑꯩꯒꯤꯁꯤꯗꯅꯦ ꯋꯥꯊꯤꯒ ꯉꯥꯡꯕꯤꯔꯅꯨ. ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯁꯤꯗꯤ ꯄꯥꯝꯖꯗꯦꯍꯦ ꯏꯕꯦꯝꯃ. ꯆꯠꯆꯔꯒꯦ ꯇꯥꯗ. ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯍꯥꯏꯔꯗꯤ ꯁꯧꯔꯝꯃꯅꯤꯅꯦ. ꯇꯥꯗꯁꯨ ꯄꯥꯔꯁꯦꯟꯇꯦꯖ ꯆꯥꯕ ꯌꯥꯎꯔꯝꯅꯤꯅꯦ. ꯍꯩꯃ ꯀꯔꯤ ꯋꯥꯉꯥꯡ ꯁꯉꯥꯡꯅꯤꯒꯦ ꯁꯤꯗꯤ? ꯆꯠꯍꯥꯏ ꯅꯈꯖꯥꯏꯗꯨ ꯁꯥꯖꯅꯤ. ꯍꯥ ꯉꯝꯃꯤꯗꯀꯣ ꯉꯝꯕꯤ. ꯅꯪꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤꯀꯣ. ꯑꯣ 이ቤ마 ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯗ ꯎꯕꯗꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯒ 사자님들 ꯍꯩ. 하하 아다 따예. 까나디 라이 텅마이 좀 단도 웃기게. ꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯅꯥꯕꯒꯤ ꯃꯣꯂꯣꯝ ꯑꯃꯇ ꯑꯗꯨꯒ ꯕꯦꯂꯣꯁꯤꯠ ꯑꯃꯒ. 마시디 그도도가. ꯌꯥꯅꯤꯀꯣ? ꯅꯣꯛꯄꯨ ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ. ꯄꯣꯠ ꯁꯣꯠꯀꯦ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯒ ꯈꯠꯅꯕꯒꯁꯨ ꯍꯧ ꯁꯥꯔꯤꯌꯦ. ꯅꯣꯛꯇꯨ ꯅꯣꯛꯁꯟꯒꯦ. 아하 아하하 아하 하이리치니 마사싱지가 떠오르지가 마사가시가도 heb자나들어그나 보석가 파동만디 ngami다고 하마 잘해 낭수 보스포트 라고 오이리니 아두가수 땀나라이 사라가 미가서 강은다는 떠오리예 아드다예 소기 야들가 낭수 아잉온다 카나바 하고도 오이리니 이비마 다다 나천 레이만다잖아 떠오보네 낭나네 아두마네 시타르가 하이버시드네 아이 타모이시나 삐러로이 하이버세 슈감 행감더라 하이 크레다고 라이박리 능체 다다 하이마 잘해 인돈 까오 인돈 아드다예 아하 인돈 아드다예 아드다예 이베마 낭부 와칼도 카르수 싸우고 끄이더르기 나마나비 마얌디네 레샤비금 따가 띠ꯛ더나 레이리 나띠 낭부 와칼도 카르수 누와이토 끄이더르기 이베마 낭부 다다 그럼나 누와이토까니 시바 따라디 누와이토 말레 하이마 하이 되니 낭부 세 낭부 까리 러기 하이버노 포도에는디 러러로이게 셀 기타 잘해 아두기나 하리두보 까리기노미 레방리 낭부 까야노 꼭 하이로세 야ම්바디 나떼 루파 정화 각당네 짬가 아이 독터데 할라가 타박 수팜데 좀 보라 비살라게 이 아두기 오이레 이비에만 낭나 끼라다나가 떠오리도 잘해 나코 아이 빠냐 로토로키게 그녀 또르시데 하이마 아니시 각다닝이야 시니께도 너도이봐 호이다해 인도원 거라다부 세 다다 얌 누와이저레 아이 호렌 타박 수팜다기 할라가 다다다 좀 비살라기 야이다 잘로키게 다다 얌 누와이저레 응 여우로 와저라바 앙앙니네 신바나 마기다막 까리노 카라디 신비다바 야드레
예름 플레임 때 비비우바. 에. 언제니? 시부 박자비 나tam. 박자비 amta kaidobu yaurage nangbo. Kaisu tawde. Nasin thino. Namai dia de. Kedurge ba. Kaisu tawde. As. Ko hayune. Put leina ba. Chi yamde. Tahoromal. Adugi oire. Sel kayano. Ko hayune. Hayune. Sel kayano. Ko hayune. Lupa sangane. Adugi oire. Ko pito lore. Se, paisalo. Swai sidi apu masaya na le mane da namthiro kai se swai de oire mane na namthi kre da Oi, nangi de misti na ha. Ha, nasu tu ko hawai ja hek ma da na. Ha. oi afau ni cha kanu nangwan de pan ro si da lok to Hoi. mi ushi dong nu Lão ba. Lên cái yo mi phá đi ốc tập phá đi mày em xin lo ốc tập phá đi mày em thục đi đâu lấy bác lấy hay bây yo mi đó ba mà cái mang cái gà cái phá đi lấy cái mày em khô mà cái này mà đâu được cọc thô cái này lan thục chứ mày em bắt nó lao 보살로 마사기 옥답이지 레까실레 마세 마상 보이달로 마상 부지 나는 보이달로 니 마시보 마세 마상 보이달로 마세 마상 보이달로 마상 부지 나는 보이달로 니 마시보 마세 또 뭐야 너 레까실레 마얌 오 마얌 뜨가지고 오 마얌 뜨가지고 까리노 이게 마 아유 난 까이도로래 아 다다 아이나 까니 까람바 나타발리 짜짜람누나 아이문다 아두 칼로 파자다바 와이도 하이비리바노 masih ni pije mana yu yo mata ki hentok dana lekai sita okta bagi makolo henduri ne masih thang sunya ya ro lekai sita ide panghai hai tu na ai bulana wan ganu ini ki su phasa da bayam le ai ma ni ke hai ai ni ke do ra dana ai ma sai ki dai no bi kai do Aina, kadada. Natabali sa talapage. Ini na uho bro. Nupadra ka na no. Uho na siya. Ini na matabili ka na uho. Sini ko nang. Hayo yomi. Machapsi mo. Nado hayo bro. Ay oktabi ang bersakbagadi yamahini niya. Nang lagay sila lahiloy. Ay ko'y kuta. Kangabra. Yumdang manakay na ba haibado. Hek to'y na ko'y bima. Hey! Hai bia! Hey! Ish! ꯅꯪꯅꯅꯦ ꯍꯋꯥꯏꯕꯝꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤ ꯍꯣꯏꯅꯤꯡ ꯁꯨꯝꯅꯪꯒꯤ ꯍꯤꯡꯒꯣꯟꯗꯅꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯍꯤꯛꯊꯒꯦꯗꯅꯤ ꯈꯪꯉꯕ ꯅꯣꯛꯇꯨꯝ ꯅꯣꯛꯆꯅꯤꯡꯉꯤꯅꯦ ꯑꯍꯥ ꯑꯗ ꯇꯥꯏꯌꯦ ꯆꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯕꯤꯈꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ
ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯃꯤꯕꯨꯅꯦ ꯁꯥꯏꯗꯥꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯅꯦ ꯇꯣꯟꯊꯅ ꯍꯟꯊꯅ ꯌꯦꯡꯕꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨ ꯌꯨꯝꯕꯨꯁꯤꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯂꯝ ꯃꯄꯨꯁꯤꯒꯅꯦ ꯂꯩꯔꯤꯕꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯌꯥꯅꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯕꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯃꯊꯟꯇ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕ ꯁꯦꯟ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯂꯨꯄꯥ ꯂꯤꯁꯤꯡ ꯊꯥꯗꯔꯒ ꯂꯂꯣꯟꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯒ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯂꯩꯅ ꯂꯩꯇ ꯂꯨꯄꯥ 50 100 ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯦꯔꯒ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯥꯡꯊꯛ ꯂꯩꯅꯅꯕ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯆꯔꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯋꯥꯅ ꯍꯣꯠꯅꯖꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯀꯥꯏꯔꯒ ꯁꯤꯕꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯥꯏꯌꯦ ꯍꯦ ꯍꯥꯏꯕꯤ ꯍꯥꯏ ꯃꯤꯆꯪ ꯁꯪꯒꯟ ꯌꯦꯡꯉꯒꯅꯦ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕꯗꯣ ꯇꯧꯕꯤꯅꯨ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨꯅꯦ ꯑꯆꯨꯝ ꯑꯔꯥꯟ ꯈꯪꯗꯅꯅꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯕꯒꯤꯅꯦ ꯆꯣꯞꯄ ꯌꯥꯎꯖꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯁꯦ ꯑꯝꯇ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅꯅꯦ ꯇꯁꯦꯡꯕ ꯈꯨꯗꯝ ꯆꯥꯡꯗꯝꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅꯅꯦ ꯁꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯐꯥꯕꯤꯌꯣꯕ ꯆꯩꯔꯥꯛꯄꯤꯌꯣ ꯌꯥꯏꯌꯦꯕ ꯃꯇꯥꯡꯗꯨꯗꯅꯦ ꯑꯩꯁꯨ ꯃꯀꯣꯛ ꯆꯤꯡꯉꯒ 마부 째락 비부 여기 해 살이소 하이시니 아이시 여기 와 마얌네 한미로 마얌 한미로 마얌 한미로 마얌 한미로 마얌 한미로 누빠두가 뿌려내 파비요바 마얌 한미로 와나 너무니까 가능이야 까이도래 낭나 카스터머가 로이나 하라게 하이리로 ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯑꯀꯟꯕ ꯋꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯊꯟꯇ 아하 ꯑꯩ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗꯕꯨ ꯀꯅꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯖꯔꯅꯤꯒꯤ ꯑꯔꯩꯕ ꯈꯔꯗꯣ ꯌꯣꯟꯊꯣꯛꯁꯤ ꯑꯩꯅꯦ ꯀꯁꯇꯃꯔ ꯐꯥꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯕꯨ ꯆꯪꯅꯤꯡꯗꯣꯏꯅꯣꯗ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯩꯇꯦ ꯅꯪꯁꯨꯅꯦ ꯈꯔ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯣ ꯀꯩꯗꯧꯒꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯁꯇꯃꯔ ꯐꯥꯒꯦꯁꯦ ꯑꯦ ꯀꯁꯇꯃꯔ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯀꯩꯀꯩꯅꯣ ꯆꯥꯅ ꯊꯛꯅꯕ ꯁꯦꯝ ꯁꯥꯔꯨꯔꯣ 이붕어 라오 정어 파모 이베마 까리까리노 카르 투는 떠오로 이제 사람 깨리게 ꯀꯩꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦꯗ ꯍꯥꯡꯉꯔꯣꯏꯁꯤꯔꯕꯨ ꯈꯪꯂꯝꯕꯅꯤ ꯑꯩꯗꯤꯅꯦ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯑꯝꯇ ꯆꯪꯂꯣꯏꯗꯕꯅꯤ ꯆꯥꯅꯕ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯁꯨꯅꯦ ꯀꯪꯊꯛ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨꯅꯦ ꯁꯤꯗ ꯑꯗꯨꯝ ꯆꯪꯒꯗꯣꯏꯅꯤ ꯅꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯡꯕ ꯉꯝꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯒꯤꯂꯥꯁ ꯑꯝꯇꯪ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯕ ꯍꯣꯏ 야래 이제 tum kita pibiuba tum kita letraba sing manaw ko letraba ꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯗꯣ ꯂꯦꯁꯀꯨꯝꯕꯗꯤ ꯂꯩ les yaini am ko tapidawni ꯁꯦ si ora di yare ꯑꯗꯣ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅꯗꯤ ꯐꯝꯃꯨꯅꯨꯀꯣ ꯃꯇꯝꯒ ꯐꯠꯇꯕꯁꯤꯗ ꯍꯣꯏ ꯏꯆꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯂꯩꯌꯦ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯝꯇ ꯁꯦ ꯆꯤꯞꯂ ꯀꯩꯅꯣꯝꯇꯪ ꯄꯤꯔꯒꯗꯤ ꯐꯗꯪ
ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦ ꯄꯤꯔꯛꯀꯦ Tahu saya sih hune. Sakta sekat tinggi kau ye. Saning sakta suta din siya. Ipumnan ita na na. ꯄꯛꯆꯕꯤꯗꯤ ꯃꯥ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯕꯤꯠ ꯈꯔ ꯂꯩꯗꯕꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯄꯛꯆꯕꯤꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯁꯨꯝ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯈꯟꯕ ꯋꯥꯅꯤ ꯍꯦ ꯋꯥꯆꯣꯏ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯃꯤꯅ ꯇꯥꯔꯒ ꯐꯖꯗꯦ ꯍꯣꯏ ꯀꯩꯅꯣ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯦ 이봉아 아따부터 더 먹자 그럼 어쩌나 오늘 보니 이마 깨따라 홈푸 따래 너 사람 먹고 이때마 चलो तो करो चचड़गे Aibu celah pada peradrana. Ai celah wasir khangdi. Ai ke kaya tarage. Kai tawre nang namo. Hey. Karino nang na tawriduna. Yes. Nang che. Ai na nasak mun na khangjani khangaba. Se. 탁가다보도 파자나 터절로. 하이마, 아이코이 파티 데비랑스. 아이노니. 하이마. 나이코. 폰을 보야 브로. 폰을 보려 못 보고 펑너스. 비게 깨도록에 펑너스. 시 터절로 하이바. 이미 폰을 하나 비요미. 아스 그야 바카로 애들. 아하. 비로미. 요소 탁다바 낭나 까이도르이노 아나 잉원데 까얌 헬레기 와바 얌네 헬레마나 아두나네 아이나 마팅 빵니바 낭 마가 머리 레나레 마사누파 아마땅 팡자라디 하이도네 레이바도 짤로 마사누파 아마 비비루로 그이바 나 하이도 까이노 따바다 한국이바 두고 좀 하이도 아무나 발라카노 마두 팡나바기다먹다 나트로 낭 옥다비두기 마팅 팡이도 까메 후로다나 까이도레 후로 낭의 눈치네 락시다 낭무 와한게 낭무 깜한게 해도 힘쓸 뽑기만 낭는 것이 와리버체 낭이 팥다 와크는 와한만 ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯇꯥꯆꯧꯁꯦ ꯍꯦꯟꯗꯤ ꯍꯦꯟꯃꯜꯂꯕꯅꯤ ꯇꯥꯆꯧꯁꯨ ꯈꯔ ꯈꯪꯕ ꯆꯨꯝꯃꯕꯅꯤ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯕ ꯏꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝ ꯊꯋꯥꯏ ꯌꯥꯎꯕꯤꯗꯨ ꯀꯩꯒꯤꯅꯣ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯈꯪꯒꯦ ꯍꯥ ꯑꯉꯥꯡ ꯅꯪ ꯀꯩ ꯈꯪꯒꯦ ꯈꯪꯉꯤ ꯑꯩ ꯂꯣꯏ ꯈꯪꯉꯤ 이미지는 우와 얌 야오라바네 강아지 우리디 우리가 이들 밭대 라리 딱두라 아파발라 믿어 부르더나 에이 누가 로고노 너는 우리도 쫄망 안에 속한 거노 누가 이브라 와봐 속한디 아와바 그리노 하도 능 속한 겁니다 이유 Mataloibe, nang school kadre kayino? स्कूल कागे हायरगा कोई माना मथंग सही दे काव है Kayino? से लेते हैं Kuisi am faziye, nang diam haina. Nang ze, like tamadi am paudu jani bo. He, aina mathong marang khangdaba angang singa loina no haidro. He, oktabi masa, ekhoi da amuhana ko bola kanu. Ma haino, ma. He, lo. Masi ma, no hebelin he. Cima, anang aku ba, ma. Lo hai
ꯂꯩꯔꯃꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯨꯅꯦ 이마우 능하고 ꯆꯪꯉ ꯁꯤꯜꯂꯧ ꯍꯥꯏꯕꯅꯤꯅꯦ ꯀꯩꯗꯧꯔꯦ ꯉꯝꯕꯤ ꯑꯉꯥꯡꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯐꯠꯇꯕ ꯂꯝꯆꯠꯇꯣ ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯗ ꯂꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅꯅꯦ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯖꯔꯤꯕꯅꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯄꯨꯔꯣꯏꯕꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯄꯨꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯦꯡꯅ ꯂꯥꯆꯔꯤꯕꯅꯤ ꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯆꯝꯖꯕꯅꯤ ꯄꯪꯖꯕꯅꯤ ꯅꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯦꯝ ꯊꯦꯝꯗꯅ ꯆꯥꯕꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯖꯅꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯋꯥꯈꯜꯗꯣ ꯑꯣꯟꯅꯔꯦ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯤꯆꯠ ꯆꯞ ꯆꯥꯅ ꯈꯪꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯌꯨꯝꯕꯥ ꯂꯝꯕꯤ ꯀꯥꯏꯔꯦ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯐꯝꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯄꯤꯕꯤꯌꯣ ꯉꯝꯕꯤ ꯉꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒ ꯈꯛ ꯂꯣꯏꯅꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯉꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯅꯨꯄꯤꯁꯤꯡꯒ ꯈꯛ ꯂꯣꯏꯅꯍꯟꯅꯤꯡꯗꯦ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯁꯤꯕꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯃꯇꯣꯝ ꯂꯣꯝꯂꯕ ꯄꯨꯟꯁꯤꯅꯤ ꯑꯩ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯅꯥꯒꯤꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯂꯃꯟ ꯁꯤꯡꯕꯅꯤ ꯁꯤꯡꯕꯒꯤꯁꯨ ꯂꯣꯏꯕ ꯅꯥꯏꯔꯔꯣꯏ ꯂꯃꯟ ꯈꯨꯝꯕ ꯁꯤꯡꯕ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯋꯥꯍꯟꯊꯣꯛ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯦ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯀꯅꯨ ꯀꯩꯅꯣ ꯅꯪ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯔꯕ ꯃꯔꯨꯞꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯐꯝꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯂꯝꯂꯥꯟꯕꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯁꯦ ꯌꯨ ꯌꯣꯟꯕꯗꯣ ꯌꯥꯔꯤꯃꯈꯩ ꯇꯣꯛꯑꯣ ꯁꯦ ꯃꯗꯨ ꯍꯥꯏꯅꯕ ꯅꯪ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯃꯤꯅ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯅꯕꯁꯦ ꯑꯩ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯤꯅ ꯅꯪꯒ ꯑꯩꯒ ꯑꯔꯣꯟꯕ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯅꯪ ꯇꯥꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯍꯥꯏꯖꯁꯅꯨ ꯅꯪ ꯑꯩ ꯇꯧꯗ꯭ꯔ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯁꯦ ꯑꯩ ꯃꯗꯨ ꯂꯧꯔꯔꯣꯏ ꯑꯣ ꯅꯪ ꯂꯧꯔꯣꯏ ꯃꯤ ꯍꯥꯏꯅꯕꯗꯣ ꯆꯨꯝꯃꯝꯃꯅꯤ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯅꯕ ꯃꯤ ꯌꯥꯝ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯀꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯌꯥꯗꯣꯏꯅꯣ ꯊꯧꯖꯥꯜ ꯑꯩ ꯄꯦꯜꯂꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯀꯩꯅ ꯁꯤꯡꯒꯅꯤ ꯍꯤꯡꯂꯤ ꯍꯥꯏꯕꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯅꯠꯇꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒꯤ ꯂꯃꯟ ꯑꯩ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯤꯡꯂꯒꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯄꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯃꯃꯜ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯂꯥꯎ ꯅꯪꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯍꯛꯆꯥꯡꯁꯤ ꯁꯣꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯑꯣꯛꯇꯕꯤ ꯑꯣꯏꯍꯜꯂꯃꯣ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯁꯦꯜꯗꯣ ꯑꯩ ꯂꯧꯒꯦ ꯃꯗꯨ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯦꯞꯀꯅꯨ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯣꯠꯂꯅꯨ Mata Rabi, kakak lain. Kakak lain. Kakak. Nang aiki mangda, abu kana lehkanu.
이비마 Kaka. 세 세, 셀세, 너희 니네한테 비우고, 너희 마마한테 온가놓고. Hoi, hoi Kaka. Hazabi! Matau lai bi! Katay no! Hazabi! Kayo no pair do! Pito ko! Eh, ay na hasi ka na dro! Yam thuna pito ko! Lebagle, angang da damay tawag. Ay gichani, nang nawapam thokte! Ay na piko da na! Ima! Kayo no pair do! Yam thuna pito ko! Chaklame. Yam chaning bra nang! Yam chaning bra ba! Ay na noy hydro! Ha? Ay na hydro! Ima, asige asapos di. Nahan ima na lai kita butne. Inakun na masagi asapot ne. Ima, sak yam lame. Kapnidana. Ingay ko. Kayo nang puido. Kasyu nate. Yenge. Yade. Yenge. Yade. Yenge haibane. Eh. Yunine. Noy musina yu yolaga. Lekay se mang ta alam ne. Hoy. Yu si ka de lore. Hairo. Hayo ne. Hairo. Masinata na, ako'y lambi late. Yu yolaga. Sana yu ne besna. Noy hing na bay pambiro. Ako'y nang nakalibigumba, liso chati. Ay chalage, piro. Bibi aroy. Piro. Lauge harabasu koramo. Koramo. Piro. Sino bu yaroy di yaroy. Yaroy ye. Sino bu yaroy di yaroy. Piro, ay tingin chalage. Sino bu sunya yaroy ye. Sino bu yaroy di yaroy. Piro. 짠! 너는 또 우리도 그리노? 어디 홍남라? 너빈 자시다. 떨실 거리노? 따쩌우디 마코이가 사나 유 ne banina. 민우시 부엉가니 ne. 헤! 나 시게노. 탁시가 신나이다 봐. 낭보도가 나다 마이. Maga kay marilinage. Nupisi ka taso ka kali marilinage. Taso gi aron marilin na madupiro. 낭네 아이디 할시니 유세 러우르가 튕겨라 쉐로인 튕겨라 잘로
ꯅꯪ ꯃꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯪ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯎ ꯅꯠꯇꯦ ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? ꯃꯤ ꯂꯩꯕ꯭ꯔꯣ? चलो ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯊꯣꯡꯂꯕꯣ ꯂꯣꯜꯂꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯄꯣꯠ ꯈꯔ ꯇꯤꯛꯈꯥꯏꯔꯨꯈꯤꯒꯦ 아하 아하하 와 라우나르바 빠오 마타이코 에 kay paano tayo doon nangga pagsabiga singyada aha ahaha ada tayo marile na krabo kay di wano is kana sanduin no singyada kari tauba ada tayo ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤꯅꯦ ꯂꯧꯅꯔꯣ ꯂꯩꯅꯔꯣ ꯊꯨꯡꯅꯖꯔꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯖꯔꯣ ꯁꯤꯗ ꯂꯩ ꯈꯪꯉꯕ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯃꯥꯅ ꯌꯨ ꯄꯨꯔꯛꯄꯒꯤ ꯌꯨ ꯐꯥꯕ ꯌꯨ ꯍꯩꯗꯣꯛꯄ ꯌꯨ ꯂꯪꯊꯣꯛꯄ ꯃꯥꯅ ꯀꯞꯄꯗꯨꯗ ꯑꯩꯁꯨ ꯑꯆꯨꯝꯕꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯆꯥꯎꯈꯠꯇꯦ ꯑꯁꯦꯡꯕꯔꯅꯦ ꯅꯪꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯗꯨꯕꯣ ꯇꯥꯏꯟꯗꯣꯟ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯦ ada tayo ay dire chae kaitorge tayo doon adune karisu tawjadaba laibag layga pagsabiga do miyamna oktabi lamchat naidabi haiba migtola do bibiri 미포타 생아동이 말았다. 낭주 야오리만 어떠러. 타인돈, 나때. 아다타이. 아이나 얌나 눅아이리디네. 나바니기 와리시네. 아이수네야. 파우시에 산독부 야우도리니. 타인돈, 까이노 하이도보. 사라해. 아두모 강들어. 이따이마. 라이. 타인돈, 아이 짤라게. 깜다위! 벨레! 아다타예! 아하하! 아다타예! 해타이방 마뿌! 낭기 쿠시암시
फजरिये आहा आहा Taiba, sabido, nang ibaga, mula sa dulo ng ikamandra, utay. Ekoy, nanakaliwa adumba, isu jati. Tima. Tima. ꯃꯤꯅ ꯎꯔꯒ ꯐꯖꯗꯦ ꯆꯪꯉꯣ ꯅꯪꯅ ꯈꯜꯂꯤꯕꯗꯣ ꯑꯔꯥꯟꯕ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯝꯆꯠ ꯅꯥꯏꯗꯕꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯨꯁꯨ ꯌꯣꯟꯅꯤꯡꯅ ꯌꯣꯟꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯑꯩ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯪꯒ ꯏꯆꯟꯅꯨꯄꯤꯒ ꯊꯦꯡꯅꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯣꯏꯅ ꯇꯝꯃꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯄꯨꯟꯁꯤꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝꯁꯦ ꯑꯩ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯂꯤꯒꯦ ꯇꯥꯎ ꯁꯦ Lebang leh si tu hin he, kedora jani yong si laung he. Lebang leh, lebang leh. Be mana mu phara bahai bani. Se, tamna hawisi ko. Se, tamna hawisi se. Ho, yare. Yare, thaba khara pairos la adudi. Hoi, lage noi khara hana horomo so. Inama, ay niyam sauningba malay. Dasana hanna, inama bunusidana, tiyang khara ka paangbasida, nising siyam lana khanara male. ꯍꯥꯏꯅꯤꯡꯕ ꯃꯈꯩ ꯍꯥꯏꯖꯔꯁꯅꯨꯗ ꯑꯆꯨꯝꯕꯗꯤ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯩꯒꯅꯤ ꯍꯩꯃꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯝꯗ ꯃꯥꯏ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯁꯤꯔꯥ ꯍꯧꯒꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯕꯦꯃꯥ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯔꯝꯃꯣ ꯅꯪ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇꯪ ꯄꯣꯊꯥꯍꯧꯒꯨꯋꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯊꯕꯛꯇꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯐꯨꯒꯠꯂꯝꯃꯒꯦꯀꯣ Iday manini, kito jana. Oi, kana nem to laune. Pugre ne. Kaino tai. Ande, kaino ni moi tai sibo. Paano bigyan marakta rin na rin kamarisip? Iman malikaktar. Tata, ay putang na bibiyo. Nang di, na magkulang ani. Bakit? Makakakan pi. Nagpiling ada. Ay, sasingi, hamadi mong sige kariwaro ni. Em hero le. Hero lakpas de mi sinima sa tekhan na bagay am yaw Em yaw duri hero le.
ꯅꯁꯥ ꯅꯁꯥꯒꯤ ꯅꯊꯧꯗꯨꯝꯅꯦ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯆꯪꯅ ꯇꯧ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯣ ꯋꯥꯔꯦꯝ ꯉꯥꯡꯗꯅ ꯂꯩꯅꯨ ꯊꯕꯛꯇꯨ ꯑꯗꯨꯝ ꯁꯠ ꯁꯠ ꯇꯧ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯆꯦꯛꯁꯪꯁꯦ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯚꯀ ꯂꯥꯛꯑꯗꯤ ꯃꯤꯁꯤꯡꯁꯦ ꯆꯣꯞꯅꯕ ꯌꯥꯎꯗꯣꯔꯤꯗ ꯏꯇꯩꯃ ꯁꯦ ꯅꯍꯥꯟꯒꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛꯇꯨꯒ ꯄꯤꯒꯅꯤ ꯌꯥꯔꯅꯤꯗ ꯀꯩꯅꯣ ꯗꯣꯛꯇꯔꯅ ꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯅꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯦ ꯅꯍꯥꯟ ꯐꯪꯗꯗꯅ ꯑꯥꯗꯒꯤ ꯆꯦꯜꯂꯨꯕꯗꯨꯅꯤ ꯐꯔꯦ ꯂꯨꯄꯥ ꯀꯌꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒꯤ ꯈꯨꯠꯁꯨꯃꯟꯗꯒꯤ ꯀꯛꯍꯧꯔꯣ ꯀꯩꯒꯤ ꯁꯦꯡꯅꯣ ꯏꯇꯩꯃ ꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯅ ꯄꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯪꯒꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯑꯩꯒ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯤ ꯊꯣꯛꯅꯒꯦ ꯅꯪꯒ ꯀꯩꯅꯣ ꯍꯥꯏꯁꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯏꯇꯩꯃꯅ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯏꯁꯦ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯥꯕꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤꯅꯦ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯄꯥꯈꯪ ꯑꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯡꯅꯔꯤꯁꯦ ꯅꯪ ꯀꯩꯝꯇ ꯈꯪꯗꯕ꯭ꯔꯥ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯩꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯁꯨ ꯑꯂꯥꯟꯕ ꯑꯝꯇ ꯈꯟꯈꯤꯗꯦꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯗꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯂꯩꯇ ꯂꯥꯏꯔ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯔꯒ ꯁꯦꯜ ꯈꯔ ꯇꯥꯟꯖꯕꯁꯦ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝꯁꯤꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯅ ꯁꯥꯟꯅꯄꯨꯔ ꯎꯍꯜꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥꯏꯌꯣ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯇꯥꯃꯣ ꯌꯥꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯔꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯍꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯔꯤꯁꯤ ꯀꯅꯥꯅꯣ ꯐꯩꯀꯣ 이제 루박이 바사라마 말이세 똑같이 퇴 잠깐만요 야 너는 잠깐만요 셀로나 통통통 레방레이 그리 와칸 칼리는 이베마 야해 그이노 마나 먹을래 시보 이때마 아이 잘라게 아이 행 ꯆꯠꯇꯣꯏꯅꯦꯕꯀꯣ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯀꯥꯞꯄꯤꯒꯁꯦ ꯑꯩ ꯀꯥꯗ ꯊꯝꯃꯝꯃꯒꯦ ꯍꯣꯔꯦꯟ 이때마ꯅ ꯂꯥꯛꯄꯗꯅꯦ ꯂꯧꯔꯣꯀꯣ 하이시 하이버니 타이ngok이 मचानुपा सनालना तैमा लेबाक लेजे वखलम तौ माली ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯥꯒꯤꯗꯣ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯕ ꯐꯥꯒꯤꯗꯤ ꯇꯧꯅꯗꯕꯅ ꯐꯩ ꯆꯠꯂꯁꯦ ꯊꯕꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯧꯅꯔꯨꯔꯁꯦ 이따 오자실라 실어오더나 탱해 먹어 예, 짱호. 파모시다. 타박 슈르분이나 칼 와라만이네. 시다 포타라디네. 그남도 그러. 사나, 까이노 낭떠이도. 미다나 발라오라. 사오기는 레카타미나 세브라. 아이부디 계속가야돼. 세, 앵건데 이영어. 아이시 그나 말. 사나, 아이시 낭이다 따이만해. 아이, 다모이 반답되는데. 아이기 거울한 거지. 아무것도 꼴로. ngasihi numise
ꯑꯩꯅ ꯉꯥꯏꯖꯔꯛꯄꯁꯦ ꯌꯥꯝ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯅꯪ ꯐꯪꯍꯜꯂꯔꯣꯏꯗ꯭ꯔꯥ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯁꯨꯡꯉꯝ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩ ꯌꯥꯕ ꯉꯝꯃꯣꯏ ꯑꯩꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯑꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯥꯎꯔꯒꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯥꯡꯖꯕ ꯏꯀꯥꯏ ꯐꯤꯔꯨꯛ ꯁꯦ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯒꯗꯕ ꯅꯠꯇꯦ ꯁꯦ ꯁꯅꯥ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯌꯣ ꯂꯝꯖꯅꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯎꯕꯗꯣ ꯇꯧꯒꯅꯨ ꯁꯅꯥ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯑꯩ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯁꯦ Tema. Tasnana amta chango haibani ne manungda. 이때마 장어 파물러 이다까네 피가도 시달래 kaya changkhre 아이나 칸바가 얌 케나크레다 aigi kusumandu sengdokpiyo na haige tawbani ꯍꯣꯏ ꯑꯩ ꯀꯌꯥ ꯂꯩꯕꯅꯣꯗꯣ ꯍꯣꯔꯦꯟ ꯑꯩ ꯄꯥꯔꯒ ꯑꯩ ꯌꯦꯡꯉꯒꯦ ꯑꯗꯨ ꯏꯇꯩꯃ ꯁꯤꯗꯗꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯑꯝꯇ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯤ ꯍꯣꯔꯦꯟ ATMꯗꯒꯤꯅꯦ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯅ ꯀꯥꯏꯊꯣꯛꯑ ꯄꯤꯔꯒꯦ ꯑꯗꯨ 이때마다 ꯑꯩ ꯋꯥꯔꯤ ꯈꯔ ꯁꯥꯗꯧꯕꯗꯤ ꯂꯩ kari warino ꯁꯔꯄ꯭ꯔꯥꯏꯖ ꯇꯧꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤꯗ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯌꯥꯗꯦ karigi 시다 하이버드네 마붕 파라 꾸이러버니 이때마 아이나 이렇게 칼리버지 나시디 마땅 짜래 칸데 따서버드네 아이 왕따 멜랑기게 이때면 낭아용 거고 kaya itu jano min hai na resibo chumna sala ai chal hawrake 이때마 그래도 빠라빠라 살라마디야 ꯊꯦꯡꯂꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨ 이때마 솜놈도 얹어로 미두샬로바 아이고 한번 하이게봐 미두샬로바 해빵보드네 아이고 하빠 빠쁘고 해빵보드네 빵바야로있고 dada aibu thaujalbiyuko nangdi pumnamak uramgani 이때마 앞도 ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯣ aibu thawna pibiyuko aibu thawna pibiyo aibu thawna pibiyuko ꯑꯩꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯅꯦ ꯈꯣꯏꯗꯥꯖꯕꯤꯅꯤ aibu thawna pibiyo ꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯩꯄꯨꯟꯁꯨꯅꯦ ꯁꯦꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯒꯦ ꯂꯦꯞꯆꯔꯦ ꯊꯃꯣꯏꯁꯨ ꯄꯤꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯦ 이때만ꯅꯦ ꯑꯌꯥꯕ ꯑꯝꯇ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨ 이때마 이반이네 동네자라게 ꯑꯗꯨ 이때마 ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯆꯠꯂꯅꯤ ꯑꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯎꯅꯁꯤꯀꯣ hoi 이때마 ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯖꯔꯝꯃꯒꯦ yarnida ai sum chatlage yani che khoi tum thilamage yarniye yumsu na ai sum jakrage ado thengna mamna yumda hanjanganu ngandana chaluko hoi iche ꯑꯗꯨ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ 이때마 fare fare Đâu, Adam lại Ê, lại nè. Ê, lo 쳤어. Quay ra xe. 아시디 사리 바니 해. 까이스 레이노. 에이 강드러버.
ꯑꯗꯣ ꯑꯩ ꯆꯥꯅꯩꯕꯒꯤ ꯃꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ ꯀꯩꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯆꯥꯅꯩꯕꯅꯅꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯨꯝ ꯂꯤꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯃꯥꯟꯕ ꯈꯪꯁꯨ ꯈꯔꯗꯤ ꯈꯪꯉꯤꯗ ꯊꯦꯡꯈ꯭ꯔꯅꯤ ꯌꯥꯔꯦ ꯑꯦ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯑꯗꯣ ꯂꯝꯍꯥꯡꯁꯤꯗ ꯅꯇꯣꯝꯇ ꯁꯨꯝ ꯆꯠꯄꯗꯣ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ ꯇꯧꯕꯅꯤꯗ ꯀꯥꯏ ꯆꯠꯂꯨꯏꯅꯣ ꯑꯩ ꯊꯤꯟꯕꯤꯔꯝꯃꯒꯦꯗꯅ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯂꯨꯕꯅꯦ ꯍꯥ ꯀꯩ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯉ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕꯅꯣ ꯑꯗꯣ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤꯗꯤ ꯀꯌꯥ ꯀꯌꯥ ꯁꯥꯕ ꯊꯕꯛꯅꯣ ꯅꯣꯡꯃꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ ꯊꯥ ꯊꯥꯒꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯥꯏ ꯑꯣ ꯊꯥꯒꯤ ꯅꯨꯡꯇꯤꯒꯤ ꯁꯨꯡꯂꯦꯞ ꯂꯦꯞꯇꯕ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯁꯤꯕꯣ ꯀꯁꯇꯃꯔꯗꯤ ꯌꯥꯝꯃꯝꯃꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯌꯥꯝꯃꯝꯃꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯁꯦꯜꯒꯁꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯥꯏꯔꯝꯃꯅꯤ ꯏꯇꯥꯎ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯦ ꯀꯥꯏꯗꯣ ꯑꯃꯨꯛꯇꯗꯤ ꯑꯣꯏꯖꯒꯦꯗꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯊꯥꯗꯣ ꯊꯥꯗꯣꯉꯥꯏꯈꯣ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯊꯨꯝꯅꯝ ꯃꯅꯝꯕꯨ ꯅꯝꯃꯤꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯅꯝꯁꯤꯗꯤ ꯊꯨꯝꯅꯝ ꯃꯅꯝ ꯅꯠꯇꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯔꯦꯁꯇꯨꯔꯦꯟ ꯃꯅꯝ ꯑꯣꯏꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦꯅꯦ ꯏꯇꯥꯎ ꯃꯤꯂꯥꯏ ꯆꯠꯊꯣꯛꯑꯗ ꯃꯊꯣꯡ ꯃꯔꯝ ꯈꯪꯗꯅ ꯊꯃꯣꯏꯁꯤꯅ ꯃꯊꯨꯝ ꯃꯔꯥꯡ ꯉꯧꯔꯤꯉꯩꯁꯤꯗ ꯆꯠꯂꯣꯗ ꯅꯪꯅ ꯃꯤꯂꯥꯏꯑꯅ ꯃꯔꯤꯡ ꯌꯥꯎꯗꯕ ꯁꯤꯗꯤ रेस्टोरेंट मनमनीने रेस्टोरेंट मनम साथीना चाहिए राउंड कया रे काचे चलुरगे आइगसु अमुक्तंग राउंड मचा अमतंगदी चलुसिदना हा कयागे lau just lau that's lau tu nang không đi nang Kumo Kaidorage ba Kaidorage Kem khalun akoi myam leijidi yumjang potharo to kapanu chango fazana ningthine leiko 세 Hey, I couldn't say you be at the hydro, huh? Oh, say, must go away, Kokai, Parini, Parini, Sani at the hydro.
ꯌꯨꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯌꯣꯜꯂꯤꯅꯦ Ima, sak yam lame. Hoi, amuk hana nga thongba saba phangaroidro. कानरो हिंदब यादवनी नचा सिंगी खंदब यादवनी आइना हाइरिसे नंग याव दादा मियामना कई हाइनखिनी अदुइसु मथक्ता खुनागी येकनबा हाइबदुसु ओइरनी लैकाइना खुनाइना नंगी हिंगननब लंबी करी पिबिरबगे मदो नंगी फिबम असिदा खनफम थोकते मयाम अमसु योनरी हयेंग फिबम खरा फरगा को हेक तोकथोलगा लोइरेदन इबेमा अदुबो कमाइना कदाइदा आहा आहा हदा ताये अदुदा हायो हाइरिबनिने इबेमा सिनबा लैरिसिदी नंगी तादा सिनबना हिल्लगा लोइरे करिनो इबेमा अदुदे फरे दादा आई मुक चलुखिगे फरे फरे हयेंदगी हेक्ता हौरसिको औ दादा असुमना आई योनबा हौरक्की आई थबब सुफम नुफम अमत फंगिदे इतैमा अइना असेंबा चुम्बा खंगदबना आई याम लानख्रे इतैमा इतैमा आइबु अमता ngakpiyo इतैमा Ravi nangu tana laurure Samjaravi nangu olure aina Hamoi se mache tarle Zaina vanna sumlare Sirale, amoy sira, sire, ay natasing na, nung sirale, amoy sira. Ay giyawa ba'y pagkataw rin lang, ilon
minok may sa mayok na jage nalgi mai thongda sai sin biram la amuba machu se ai thok jage ikut sina amukta ni oi haning de lam lan ba kanagi aigi punsina himli ngai thamoi mi hulna song li ngai thaduk la roi num si be Cinta sinakaram bao khung gani thamoi nung da phung liba nung shiba se mama thokna phung no pagi pang le travi nung shiba nung she aina nung shira basu ai bangi mino khang bangam loi nu ja oi bina tay thum lagi milui pira simjaragi punsi lay pulanga wakhala lamba phanglaro nangna nong doni aina leikhani thaduk loibu hanna hanna tana thillaro mai cha khangad chotari aigi punshi siye thamoi sina pamuje oi haning de lam lan ba kanagi shibiba naiba fare aiga loina bani mai thini nang ha ha
Ngaiko. Pamo. Kay hagin na ma. Pagchabi akhoi di hana dagi landa lai khata rabani. Nanga chalai baga loina base. Chalai bagi ming chathina bani. Nang maga loina ganu. Aina harise. Nangi phana bani. Akhoi punnamak ki phana bani. Mana sumai haraba. Ini sumai khungno ba. Kaka, kaidoromino? Angka walamine. Mundrang da. Kakase handakti yam ti romantic we. Kaino, romantic haibo. Hayeng ne, nana matam yorokanda ne. Loin khangkani. Oo. Big. John, nang handak tawriba singse mini yamna ngangnare. Aine yamna ikai. As, kanang kai haino? Tarno. Ai so sing makhangdringai da khalami. John, nang pakhangni ne. Nang na khalido oibe yaruye. Mathong maram khangdo misingduga loina rumo. Ai lepe. Ai ngonda ne. Kanasu thingbe yaroi. Kaka! Kakao! Dude. Nang namu kaidroba. Ai imung amagi mating pangdaba yadre. Aduda ikoi mating pangu haidui natro. Asengbani. Makoi mungse yam wai. Pambai leitabadagi yushi yole. ꯅꯪꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯁꯤꯗꯤ Kamai tausiगे? Yu yonbase phaba nate. Yoningna yonba nate. Yu yonbase toktho. Hingnabagi lambi leite. Aina atopa afaba lambi am pirabadi topa ngamgadra. Karigidamak akoibu nungsibirino. Nangi mingsat tinabane. Say, kapkanu. Aina haiba yauko.
ꯆꯥꯝꯃ ꯈꯛꯇꯅꯤꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤꯅ ꯆꯥꯝꯃ ꯐꯔꯦꯁꯦ ꯆꯪꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯑꯦ ꯆꯥꯟꯗ ꯌꯥꯜꯂꯛꯑꯦ ꯆꯥꯟ ꯍꯩꯕ ꯂꯥꯛꯑꯦ ꯑꯣꯏ ꯁꯦꯜꯒ ꯂꯣꯏꯅ ꯈꯥꯏꯖꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯦꯅꯦ ꯈꯥꯏꯗꯨꯅꯤ ꯉꯥꯏꯈꯣꯀꯣ ꯋꯥꯠꯂꯤ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ ꯁꯤꯜꯂꯣ ꯆꯣꯏ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤꯅꯦ ꯀꯨꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯦꯟ ꯆꯠꯄꯗ ꯆꯥꯝꯃ ꯌꯥꯎꯈꯤꯕꯅꯤꯅꯦ ꯑꯇꯣꯞꯄꯅ ꯁꯠꯇꯣꯔꯛꯇꯅꯀꯣ ꯅꯪꯗꯤ ꯌꯥꯝ ꯄꯨꯊꯣꯛ ꯌꯥꯕꯅꯤ ꯁꯤ ꯄꯥꯏꯁꯜꯂꯨ ꯑꯩꯅ ꯅꯍꯥꯟ ꯍꯥꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯗꯨꯁꯨ ꯄꯨꯊꯈ꯭ꯔꯦꯗꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯥꯖꯈꯤꯗꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯅꯦ ꯈꯣꯏꯅ ꯐꯅꯅꯕ ꯁꯤꯜꯂꯣ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯥꯁꯨ ꯅꯋꯥꯁꯨ ꯈꯔ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯅꯆꯥꯁꯨ ꯍꯦꯔꯥ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩꯗ ꯏꯃꯧꯒꯤ ꯏꯃꯧ ꯀꯅꯥꯅ ꯃꯥꯡꯍꯟꯗꯣꯏꯅꯣ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯅꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯌꯦꯡꯉꯣ ꯇꯧꯒꯤ ꯊꯕꯛꯁꯦ ꯅꯪꯅꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯌꯦꯠꯄꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯃꯤꯉꯣꯟꯗ ꯍꯥꯏꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ ꯅꯪ ꯉꯝꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯈꯪꯗꯦ ꯏꯅꯦ ꯈꯣꯏꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯔꯣ ꯑꯩꯁꯨꯅꯦ ꯄꯥꯡꯕ ꯌꯥꯕ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯒꯦ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯌꯨ ꯍꯥꯏꯔꯤꯅꯦ ꯍꯦ ꯋꯥ ꯋꯥꯒ ꯂꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯆꯠꯂꯒꯦꯀꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯆꯠꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯌꯥꯡꯈꯩꯒ ꯄꯤꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯅ ꯇꯧꯔꯗꯅ ꯁꯦ ꯁꯤꯅ ꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯅ ꯕꯣꯛꯁꯇ ꯌꯥꯅꯔꯦꯀꯣ ꯌꯥꯅꯔꯦ 오케이 구토로 룸버 말이다 가르게 로이나 이디니 마신 음티요 시디야미해 ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯤ ꯄꯩꯁꯥꯁꯤꯡꯁꯦ ꯄꯨꯔꯒ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯇꯥ ꯊꯤꯜꯂꯨ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯍꯦ ꯌꯥꯝ ꯊꯦꯡꯅ ꯂꯥꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏꯀꯣ ꯍꯌꯦꯡ ꯉꯟꯇꯥ ꯊꯤꯜꯂꯨꯗꯣꯏꯅꯤ ꯁꯤ ꯑꯣꯏꯔꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯁꯨ ꯌꯨꯝ ꯇꯧꯊꯣꯛꯑꯒ ꯁꯤꯟꯐꯝ ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯥꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯏꯇꯩꯃꯧ ꯏꯇꯩꯃ ꯁꯦꯝꯇ ꯂꯧꯒꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯍꯤꯗꯥꯛ ꯌꯣꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯤꯡꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩ ꯌꯣꯟꯗꯕ ꯀꯨꯏꯔꯦ ꯏꯇꯩꯃ ꯅꯅꯥꯎꯖꯥꯗ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯒ꯭ꯂꯥꯁ ꯑꯃ ꯇꯣꯏꯖꯣꯏ ꯄꯤꯕꯤꯌꯨꯕ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯑꯁꯦꯡꯕꯅꯤ ꯑꯩ ꯇꯁꯦꯡꯅ ꯌꯣꯟꯗ꯭ꯔꯦ ꯏꯇꯩꯃꯁꯦ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯠꯇꯦ ꯑꯁꯨꯛ ꯀꯨꯏꯔꯕꯁꯦ ꯅꯉꯣꯟꯗꯒꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ ꯏꯇꯩꯃ ꯄꯤꯌꯨꯁꯦ ꯌꯥꯗ ꯇꯧꯕꯅꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯂꯥꯛꯑꯣ ꯇꯪꯈꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛꯇꯪ ꯂꯩꯕꯅꯦ ꯑꯗꯨ ꯄꯨꯔ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ ꯁꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ
Tema nang chen nabu yam fai ado glass am ta piyo phat laung chakhige puraga chapado yamna kiyeba adudi yaroi angang nu bisu loin tungkre thenge chalo Tema se nabu yamna fai haraga phara yam tasale sai tha madinga sai luai ni Tema piro se Tema se nang suningai on thongna tawkre nang thok patawro khara thuna di taw ko papa chakro Lúc pa sunu pi supot na leng sini pala sila o. Lúc pa sunu pi yang ni magsing thoro nu buk pala sila o. Nanti mayang ka kami do lale. Sini ni pa pare. Mayang na kali do lale. Ay ko mayang tawi si bo. Ayo ba. Sibut har sila wini. Ma. Biko. Mase kana na kan ge. Kai dong lorge. Mayam kai dong lorge. Sini khotham jangdam ga loina phange. Kare na. Mayam kho se. Ko na se. Karino. Nang le tori sab karino le bang le. Ko na se lao le. Kakak kabiyo Anggi Mama lay sidi Mama lay sidi Lay bao lay Chang 이비마 항상 칭어세 너는 부실러 상호 마음은 뿌는 거 번하는 버신 거니 Mami busing na raban. Kay daw nung damay pagpangamon. Siyang nagesyo, kakalakan o. 미유이가 아마고 아쇼 한고 똑같잖아 잉게. 가리기는 누비는 누비부 아쇼 다티리 아쇼 한바보 아깐바나 또한 비부구나.
Inama, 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 Inama. Betul lebih ya? Sih, hubung lu, ngale. Wait minute. Mai taras lah. Mama tu mauri. 혹시 밖에 통한 게 이제 나와 엄마 연분 너무 짱이시라오. 내 방에 까이돌이게네. 털어 얌톤 털어. Nupi mi am lay si di kay dorozan. 통한도 털어. 통한도 얌톤 털어. 내는 거. 내 방에 털어. 얌톤 털어. 내는 거. 털어. 통게 놀라야 되는 거지. 통도 얌톤 한도 내 방에. 털어. Kêu thôi đi nè. Cái gì đâu rồi? Cái đâu đi mà? Cái đâu đi mà? Cha, là ô. Ông nói chuyện cái đâu rồi? Mà đâu đi bi? Mày ăn mà cái nấm đâu đi? Cái nấm đâu ra mà đi? Mà sao cái lối nó hay mà đi? Nang cái đâu rồi kì? Nang Nang cái đâu rồi kì? Cái gì đâu kì? Mà đâu đi bi? Hãy subscribe
ले भाव नहीं इबूंगी ने मलाई भक्ति भी इबूंगी ने मलाई भक्ति भी ले भाव नहीं Jangan, bela mana terau, nama itu ni jangan, masih itu thong mana terau, nak kau ini silap dah, ayah kangi, lagi bag lagi thong libat thong dua ke, nak kau ini khusyuk thorang apa ni, ibungi lema, lagi bag lagi, oh, nabung, bela udah dah, nabung bela udah, lagi bag lagi. Kari sulai taba, kalak kamban makara dagi, punsibu mamal lehendaba, nak hoisu, nomadi, nak hoi saruk, soy dana thonglikhi gani, soy dana thonglikhi ni, lebang nahi.
ꯂꯥꯡꯍꯜꯂꯦ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯗ ꯑꯩꯁꯦ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯔꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯐꯖꯕꯗ